Таштыптағы олғаннар чайаачызының кіні, Илбек Чиңістің 73-ҷі чылына удур «Мин пілчем, мин поғдархапчам» акция иртірерге пӧгін турғыс салған. Аны хоостыра ойын-марығлар паза кӧзідіглер иртірлер. Пастағы халығ иділ парды. Пу наада аймахтағы школаларның улуғ класстар ӱгренҷілері чаа чолларынҷа квест-ойынға чыылыстылар. Прай сигіс команда килген. Полғанында ла тӧртер кізі. Оол-хыстар Илбек Ада чааның иң килкім чаалазығларын хайди пілчеткеннерін кӧзіт пирерге кирек полғаннар. Полған на чыл квест пасха-пасха теманы алча квестха. Ирткен чылда Сталинградта ирткен чааға чарыдылған, пу чылда Брестскай крепость араачылаан чааҷыларға чарыдылча. Полған на ӧме хайдағ маршрутча чӱгӱрерін азынада пілбинче. Олар Таштыптағы пасха-пасха учреждениелерде прай сигіс объектте пол парыбызарға киректер. Олғаннарның чолы Чиңіс паркынаң пасталды. Олар анда ікі суруға нандырчалар. Анаң андархы чорых таптырғасты таап алза, пілдістіг пол парар. Олғаннар хайди даа аймах кініндегі пастағы школада пол парыбызарға киректер. Анда оларны ідӧк сыныхтағ сағыпча. Квест-ойында сурығларға ла ортан нандырғаны асхынах. Мында ідӧк прай чолны табырахха иртібізері санға алылча. Итсе, иң не ӧӧні ӱгренҷілернің пілістері. Піс мында тимненгенде прай Илбек Ада чааның темаларын прай тирең ӱзӱргебіс, тимненгебіс тигі чарир. Ну, мында консультация хоостыра, анаң урок соонаң, урок пастыра парғабыс. Пу контрольный пунктта ікі сурығ, пастағы сурығ: хайди адалча пу хоос? А ікінҷі сурығ: ада пиріңер Брестскай крепостьтаң араачылаан Совет Союзының геройларын. Олғаннар мағат тимнен салтырлар, сурығларға чахсы отвечать полчалар. Чаа чолларынҷа ойын-марығда Мадырдағы олғаннар иң кӧп сан чыып алып паза кӧрілген чолны табырах иртібізіп, пастағы орында пол пардылар. Чиңісчілерге паза сыйыхтығ орыннарға турғысханнарға аарластығ пічіктер, сыйыхтар читірілген. Таштыптағы олғаннар чайаачызының кіні чир-суубыс араачылағҷыларына чарыдылған хоостар мариин иртірче. 5 майда Победа ойын полар. Чиңіс кӱнінде Ӧлімі чох полк чӧрімде аралазар.